قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. Hadirin dan hadirat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan iman kepada malaikat. Sebagai mukaddimah, hadirin dan hadirat, agama Islam, agama yang dibina di atas asas akidah. Akidah adalah sesuatu yang sangat mustahak dalam agama Islam khas. Sehingga kata para ulama, kalau Islam itu bagaikan bangunan dan menunjukkan betapa pentingnya salat dikatakan tiang agama. Oleh sebab itu, Nabi SAW bersabda, salat atau sembahyang adalah tiang agama. Siapa mendirikan salat berarti mendirikan agama. Siapa yang meninggalkan salat berarti merobohkan agama. Salat dikatakan sebagai tiang agama menunjukkan salat mustahak tak? Mustahak. Sebab bangunan tidak boleh tegak tanpa tiang. Namun demikian, bangunan Islam itu sendiri yang ditegakkan di atas sokongan atau sogangan salat, semua boleh hancur kalau foundationnya, tapaknya tak kokoh. Dan dalam hal ini, bangunan Islam itu dia terletak di atas binaan atau di atas tapak yang bernama apa? Akidah. Dan akidah menurut kita yang berfahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah ada 6 cabang. Ada 6 cabang yang dikenal dengan istilah rukun iman. Kita telah bahas rukun iman yang pertama, iaitu iman kepada Allah. Dulu Ustaz ada sebut, iman kepada Allah tak mungkin sempurna bila kita tidak mengetahui nama-nama dan sifat-sifatnya. Sebab Allah Maha Ghaib, kita tak nampak dia. Macam mana Allah itu? Macam mana Allah itu? Apa namanya, apa sifatnya, kita tak tahu. Dan asas untuk mengetahui nama dan sifat Allah mestilah dari sumber yang pasti, yang meyakinkan. Dan untuk kita umat Islam tentu saja, 2 sumber utama itu adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi yang sahih. Itu sebabnya kata ulama tauhid, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Dan Allah tak mampu kita kenali tanpa mengetahui nama-nama dan sifat-sifatnya. Nah, Ustaz anggap ini telah kita bahas pada rukun yang pertama. Kita masuk saja rukun iman yang kedua, iaitu iman kepada malaikat. Siapa malaikat? Kalau iman pada Allah, siapa itu Allah? Kita dah jelaskan dengan panjang lebar apa nama Allah, apa sifat Allah. Nah, sekarang malaikat. Kita percaya tak adanya malaikat? Percaya. Fairuz faham makna malaikat? Malaikat tahu tak? Tak tahu ya. Malaikat dia makhluk juga yang ada di kiri kanan kita, yang tulis apa yang Fairuz buat. Fairuz buat perkara baik ke, dia tulis yang kanan. Malaikat yang kiri ini dia tulis apa yang Fairuz buat jahat. Tahu tak? Ya, itu nama malaikat. Bahasa Arabnya malaikat. Baik. Hadirin dan hadirat,
Ibnu Hajar Al-Asqalani berkata, malaikat atau al-malaikah adalah bentuk jamak dari kata malak. Kata malaikat diambil dari perkataan al-alukah. Al-ulukah. Al-ulukah maknanya ar-risalah, yang artinya utusan atau pesuruh. Kalau kita selalu mengatakan Nabi Muhammad Rasulullah, maknanya Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah. Nabi Muhammad utusan Allah untuk menyampaikan kehendak Allah kepada umat manusia. Itu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu Rasulullah. Malaikat-malaikat juga sebenarnya Rasulullah. Itu sebabnya malaika singularnya malak, pluralnya malaika. Sebenarnya kita tak boleh ulang dua kali malaikat-malaikat. Malaikat tu sebenarnya dah plural dah. Cuma kita saja kadang-kadang ulama-ulama. Ulama satu lagi. Ulama tu dah plural dah. Alim singularnya. Ulama itu dah jamak dah. Cuma karena kita tak tahu asal usul ulama itu dari mana, maka kita ulang. Tak mengatakan ulama itu ramai, ulama-ulama. Baik. Jadi al-malaikah dia adalah bentuk jamak dari malak. Al-malaikah diambil dari kata ulukah. Ulukah sama dengan makna risalah, messenger, utusan. Nah, dalam hal ini, inilah pendapat Sibawayh dan jumhur ulama. Sibawayh ini, kalau kita dengar nama Sibawayh, dia merujuk kepada nama orang yang paling pakar dalam bahasa Arab. Sibawayh namanya. Baik, itu sekedar pengenalan dari sudut makna. Dan berkata jumhur ahli kalam dari kalangan umat Islam, malaikat adalah jisim yang halus yang diberi oleh Allah kodrat atau kemampuan merubah bentuk dalam pelbagai bentuk, dan tempat tinggal mereka adalah di langit. Malaikat dengan kata lain penghuni bumi atau penghuni langit. Langit. Sedangkan manusia dan jin pula penghuni bumi. Malaikat penghuni langit, penduduk langit. Sedangkan manusia dan jin pula itu penghuni bumi. Sebab manusia berasal dari Adam, jin berasal dari iblis. Betul tak? Kedua-duanya bertiga dengan nenek kita Hawa diusir oleh Allah dari langit turun ke bumi. Akhirnya bumi dihuni oleh manusia kita, anak cucu Adam dan jin. Baik, kita teruskan. Malaikat adalah jisim yang halus yang diberi oleh Allah kodrat. Nah, kita tadi dah sebut. Itu sebabnya selalu malaikat datang pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk manusia biasa. Begitu juga kepada nabi-nabi atau rasul-rasul sebelumnya, seperti Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Malaikat adalah makhluk ghaib. Malaikat adalah makhluk ghaib. Ghaib maknanya tak nampak. Kita tak boleh tengok dia. Kita percaya tak di kiri kanan kita ada dua malaikat yang tulis? Percaya. Tapi macam mana bentuknya, macam mana dia menulis, kita tak tahu. Sebab dia ghaib. Ghaib maknanya kita tak nampak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Malaikat adalah makhluk ghaib yang mempunyai jisim nurani yang sangat halus, dan mereka tidak dapat dilihat dalam keadaan biasa, tetapi diberi Allah kemampuan bertukar pelbagai bentuk jasmani yang boleh dilihat oleh manusia.
mempunyai kekuatan yang luar biasa. Mereka sangat hampir dengan Allah, mematuhinya dan tidak pernah durhaka kepadanya, tidak kawin, tidak mempunyai zuriat, tidak makan dan tidak minum. Mereka adalah hamba-hamba Allah yang mulia. Mereka lah yang membawa risalah Allah kepada semesta alam, menunaikan tugas masing-masing dengan sangat cemerlang di atas ketentuan Allah. Itu dia malaikat. Malaikat tak pernah durhaka pada Allah. Iman kepada malaikat. Apa makna iman pada malaikat? Beriman kepada malaikat adalah salah satu dari rukun yang 6. Siapa yang tidak percaya pada malaikat, maka kafir hukumnya menurut ijma' ulama. Menurut ijma' ulama, iaitu kesepakatan para ulama, orang yang tak percaya kepada malaikat hukumnya kafir. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quranul Karim tentang hal ini. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amanar rasulu bima unzila ilaih. Bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Rasul telah beriman kepada Al-Quran yang diturunkan kepadanya dari Tuhannya. Demikian pula orang-orang yang beriman, semuanya beriman kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya. Jadi salah satu yang diimani oleh Rasul dan orang beriman selain Allah, kitab, juga malaikat-malaikat. Nah, Allah menegaskan pada ayat berikut, siapa yang tak percaya pada malaikat hukumnya kafir. Ini dia. Tolong ikuti. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Barang siapa yang kafir kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya dan hari kemudian, maka sesungguhnya orang itu telah sesat sejauh-jauhnya. Jadi termasuk salah satu daripada barang siapa yang kufur terhadap malaikat, bermakna mereka telah sesat dengan kesesatan yang jauh. Bukan dekat lagi, maknanya jauh sangat. Nah, ini dalil-dalil dari Al-Quran menunjukkan malaikat itu wujud tak? Bukan saja wujud, kita wajib percaya. Kalau tidak percaya, rosak iman. Malah boleh bawa kepada kafir. Nah, sekarang untuk lebih jelas lagi, jenis dan tugas para malaikat. Jumlah bilangan malaikat tidak diketahui oleh manusia karena terlalu banyak.
Mereka adalah tentera-tentera Allah atau Junudur Rahman. Tentera-tentera Allah yang Maha Pengasih. Junud itu tentera. Setiap Muslim wajib beriman kepada malaikat sebagaimana nama-nama dan tugas masing-masing mereka tertera di dalam Al-Quran dan Sunnah yang sahih. Di antara mereka yang paling utama adalah Jibril, Mikail dan Israfil. Rupanya 3 malaikat ini merupakan malaikat-malaikat utama. Kalau rasul-rasul dari kalangan manusia yang kita wajib ketahui ada 25. Ada tak dari 25 itu yang lebih istimewa mengatasi yang lain sebanyak 5 orang yang bergelar Ulul Azmi? Kan ada yang 5 top. Rupanya untuk malaikat-malaikat juga, Ustaz tadi sebut, malaikat juga utusan Allah. Nanti hadirin dan hadirat, kita akan tahu nanti pada suatu peringkat bahawa Rasulullah ada 2 jenis. Jenis pertama dari kalangan insan. Jenis kedua dari kalangan malaikat. Yang cabut nyawa manusia sehingga manusia meninggal dunia atau mati, Allah sendiri yang cabut atau ada malaikat yang Allah wakilkan? Malaikat yang Allah wakilkan yang bernama Malakal Maut. Ya, Malakal Maut, atau nama yang lebih popular iaitu Izrail. Yang tanya dalam kubur jenazah yang baru dikebumikan, lalu tanya, man rabbuka wa man nabiyuka? Allah sendiri yang tanya atau ada wakil atau utusan Allah? Utusan Allah yang bernama Munkar wa Nakir. Malaikat Munkar wa Nakir. Yang turunkan hujan ini, ada malaikat yang Allah wakilkan untuk turunkan hujan, suburkan tanah, suburkan tanaman, yang bernama Mikail. Nabi dari kalangan insan terima wahyu, Allah sendiri yang turun ke antar wahyu, atau ada utusan khas Allah untuk menyampaikan wahyu dari Allah untuk Rasulnya dari kalangan insan? Ada tak? Namanya apa? Jibril. Itu sebabnya utusan Allah ada berapa jenis tadi? 2. Pertama dari kalangan insan, dan yang kedua dari kalangan malaikat. Dari jin tak ada. Sebab makhluk jin penghuni bumi, Rasul dari kalangan insan cover. Oleh sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utusan Allah atau pesuruh Allah yang ditugaskan oleh Allah untuk membimbing umat manusia sahajakah atau manusia dan jin? Manusia dan jin. Sebab matlamat manusia dengan jin sama tak? Dicipta oleh Allah sama. Nanti setelah malaikat masih juga dalam pembahasan iman pada malaikat, akan dibahas juga iman pada jin. Baik. Nah, 3 malaikat utama, siapa namanya tadi? Pertama Jibril, yang kedua Mikail, yang ketiga Israfil. Israfil, ya betul. Nah, yang pertama Jibril boleh ya, Jibril juga boleh. Dia 2 bacaan yang dibolehkan. Jibril adalah malaikat yang diwakilkan oleh Allah untuk menyampaikan wahyu yang dengannya hiduplah hati dan rohani manusia. Malaikat Jibril. Malaikat Mikail adalah malaikat yang diwakilkan oleh Allah supaya menurunkan hujan yang dengannya hiduplah bumi, tumbuhlah tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Itu kerja malaikat Mikail. Yang ketiga Israfil adalah malaikat yang diwakilkan oleh Allah untuk meniup sangkakala. Pada hari kiamat
yang dengannya hiduplah kembali manusia yang telah mereka matikan setelah mereka dimatikan. Ustaz. Yes. Sementara itu apa Israfil buat? Sementara kiamat. Sebelum itu Sebelum itu. tak tahu. Tak ada keterangan. Tak ada. Sama dengan Jibril kan tak ada. Tak ada. Tak boleh kita kata pension, Pak. Tak tahu. Tak tahu. Jawab kita tahu bukan? Wallahu a'lam. Sebab dalam masalah akidah kita dilarang terlalu menggunakan akal. Nanti kita akan bahas tentang hakikat malaikat. Bila disebut hakikat malaikat, malaikat tu yang sebenarnya apa? Dari apa dia dicipta, apa tugasnya? Semuanya itu mesti berlandaskan kepada dalil yang kokoh, iaitu Quran dan sunnah Nabi yang sahih. Jika ada keterangan tentang mereka, kita imani. Jika tidak ada perkara tersebut, jangan bahas. Itu dia kaedah. Baik. Ada pertanyaan untuk pengetahuan kaum ibu. Seperti Mikail, karena terus ada hujan, karena ada terus tumbuh-tumbuhan, maka dia terus bertugas. Ya. Tentang Israfil yang dikatakan meniup sangkakala ketika akan kiamat. Nah, sebelum kiamat apa kerjanya, Ustaz? Itu Ustaz tak mampu jawab. Selagi tidak ada keterangan, kita tak boleh jawab. Itu dia disiplinnya. Begitu juga kita akan tanya Jibril yang kerjanya turunkan wahyu. Nabi Muhammad dah 15 abad berakhir dah, tak ada rasul lagi. Apakah dia pension? Berapa gajinya? Tak. Kita tak mampu membahas ya. Baik. Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang ketiga-tiga malaikat ini. Tolong ikut. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Barang siapa yang menjadi musuh Allah, malaikat-malaikatnya, rasul-rasulnya, Jibril dan Mikail, maka sesungguhnya Allah adalah musuh orang-orang kafir. Turunnya ayat ini karena orang Yahudi, mereka memusuhi Jibril. Antara lain, mengapa mereka musuhi Jibril? Karena Jibril lah yang menyampaikan wahyu kepada Muhammad. Sedangkan mereka tidak percaya ada bangsa lain yang boleh jadi rasul. Umat pilihan memang sejak dahulu lagi Bani Israel sahaja. Lalu mereka tertunggu-tunggu sesuai dengan janji Nabi Musa. Janji Nabi Isa akan muncul Rasul akhir zaman. Tiba-tiba yang dipilih oleh Allah adalah orang Arab. Pemilihan Allah ini adalah atas asas Allah utus malaikat apa untuk menyampaikan wahyu kepada Rasul terakhir? Jibril. Akhirnya Jibril mereka musuhi. Dapat faham? Itu yang dimaksudkan. Nah, selain tiga malaikat utama tersebut, ada lagi malaikat-malaikat yang lain juga disebut di dalam Al-Quran, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, antaranya malakul maut atau malaikat maut yang bertugas mencabut nyawa, dinamakan juga dengan Izrail. Selain itu, ialah malaikat hamalatul arsh yang bertugas mengangkat arasy Allah dan lain-lain lagi. Ustaz ulas sedikit.
Ketiga-tiga malaikat utama tadi, Jibril, Mikail, Israfil, Ustaz melihat, memahami dalam konteks ini, dari angle ini, mustahak. Ketiga-tiga malaikat utama tadi, Jibril ke, Mikail ke, Israfil ke, semuanya, ketiga-tiganya dipanggil malaikat kehidupan. Malaikat apa? Kehidupan. Sebagai contoh, Jibril membawa wahyu dari sisi Allah, disampaikan kepada Rasul, termasuklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kaitannya Ustaz membawa wahyu bermakna Jibril membawa atau malaikat kehidupan? Coba fikir kata-kata Imam Ibnul Qayyim. Manusia dinamakan manusia selagi terdapat padanya dua unsur, jasmani dan rohani. Betul tak? Minta maaf, Ustaz tanya doktor pula depan ni, ada doktor. Manusia dinamakan manusia selagi ada dua unsur, jasmani dan rohani. Sebab bila ternyata ada hanya jasad, tak ada roh, bukan manusia namanya. Barangkali mayat atau jenazah. Kalau ada roh saja, tak ada jasad, namanya apa dia? Hantu. Betul. Hantu katanya. Hantu. Jin. Jasad tak nampak, tiba-tiba ada rohani, kita tak nampak. Manusia dinamakan manusia selagi ada dua unsur itu. Nah, kata Imam Ibnul Qayyim, manusia kalau ingin sehat dalam pengertian yang sebenar-benar sehat, selain dia hendaklah beri makan jasmani, dia juga mesti beri makanan rohani. Selanjutnya kata Imam Ibnul Qayyim memberi panduan untuk sehatnya jasmani, berilah makan apa yang tumbuh di bumi. Kita breakfast dengan roti canai, dengan nasi lemak. Kita lunch, kita dinner dengan nasi, dengan daging, ayam, sayur mayur, buah-buahan. Betul tak? Semuanya itu kita ambil dari bumi. Dan untuk menyehatkan rohani awak mesti beri makan dengan yang turun dari langit. Apa dia yang turun dari langit? Bukan air hujan. Yes, wahyu. Wahyu ilahi. Betul tak? Jibril pembawa wahyu. Waalaikumsalam Haji, apa khabar? Ya. Yeah. Come sit. Orang lambat kena dera dia. Pindah sini. Assalamualaikum Haji. Hadirin dan hadirat, untuk menyehatkan jasmani, kita kena beri makan yang tumbuh di mana? Di bumi. Untuk menyehatkan rohani, kita kena beri dia makan yang turun dari langit. Apa dia yang turun dari langit tadi? Wahyu. Siapa yang bawa? Jibril. Boleh tak Jibril dikatakan malaikat kehidupan, menghidupkan rohani? Itu sebabnya majlis-majlis macam ini orang selalu namakan dengan santapan rohani. Kita santap rohani. Nanti kalau ada rezeki, setelah selesai, santap jasmani pula. Kalau ada yang lain, kalau tak ada, tak keluar, tak apa. Ima, tak payahlah ke dapur dulu. Acah saja, Ustaz. Ambil, apa tu? Oh, sini kah? Okey. Berapa lagi? Tolong. Hadirin dan hadirat, itu satu yang disebut dengan Jibril. Mikail. Okey. Mikail tugas menurunkan hujan. Betul tak? Juga dengan turunnya hujan, hiduplah bumi. Rumput, buah-buahan, sayur mayur jadi subur. Hidup lagi. Berbalik atau berpindah kepada Israfil. Betul tak? Manusia yang dulunya mati, dengan tiupan sangkakala dia hidup balik, keluar dari kubur masing-masing. Itu sebabnya ulama menamakan 3 malaikat ini dengan malaikat-malaikat
Ya, malaikat kehidupan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita berpindah kepada hakikat dan sifat-sifat malaikat. Ustaz kena pinjam mak sebentar. Sebab ada yang tertinggal di sini. Satu. Hadirin dan hadirat. Hakikat dan sifat-sifat malaikat. Ini yang Ustaz katakan tadi. Bila sebut hakikat, apa makna hakikat dalam bahasa kita? Perkara yang sebenar tentang malaikat. Kita tidak mampu mengetahui hakikat malaikat. Tak mampu mengetahui hakikat malaikat kecuali sekedar yang telah diberitakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu timbul tadi itu, apa kerja Israfil tadi itu? Haji, ada yang tanya tadi, Israfil tiup sangkakala, kat kiamat belum terjadi, apa kerja Israfil, kata Tuan Haji tadi. Begitu juga Jibril, tugasnya menurunkan wahyu. Rasul dah berakhir, apa kerja dia? Pension ke? Ini oh doktor ya, bukan Tuan Haji. Ya. Okey. Hadirin dan hadirat, rupanya bila kita bercakap tentang malaikat, kerana malaikat makhluk gaib, selagi tidak ada dalil dari kalamullah dan kalamur Rasul, kita dilarang untuk bercakap terlalu jauh. Ini yang Ustaz maksudkan. Dan karena ini pembahasan akidah, apalagi malaikat termasuk makhluk gaib, maka adalah lebih selamat kalau kita batasi pengetahuan kita tentang malaikat sebagaimana yang tercantum di dalam nas-nas Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara sifat-sifat yang para malaikat yang tercantum di dalam Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu, malaikat dicipta daripada nur. Apa makna nur? Cahaya. Iya, cahaya. Sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tolong ikuti. Khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqal jannu min nar wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Malaikat dijadikan daripada nur, yakni cahaya. Jin dijadikan daripada api, dan Adam dijadikan dari apa yang telah disifatkan kepadamu. Dan dalam riwayat yang lain pula, Adam dikatakan dicipta daripada pasir. Tanah, ya betul, tanah. Turab. Sebagaimana firman Allah pada ayat 5 dari surat Al-Hajj. Surat 5, ayat 5 surat Al-Hajj, dengan tegas Allah menyebut bahawa manusia pertama dicipta daripada Adam. Tolong ikuti. Ya ayyuhan nas, in kuntum fi raibim minal ba'th fa inna khalaqnakum min turab. Wahai sekalian manusia, sekiranya kamu ragu-ragu akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu, manusia pertama aku jadikan daripada turab. Turab maknanya tanah. Hadirin dan hadirat, itu satu hakikat malaikat. Pertama sekali, malaikat dicipta daripada apa tadi? Cahaya atau nur. Itu sebabnya bila kita lihat dari satu angle, Allahu Nur, betul tak? Salah satu dari Al-Asma'ul Husna, nama Allah adalah Nur.
Malaikat dicipta dari nur, pembawa wahyu. Nabi Muhammad juga salah satu nama beliau adalah Nur. Dan Al-Quran juga salah satu namanya Nur. Selain Al-Quran, Al-Furqan, Al-Kitab, Az-Zikru, dia juga Al-Quran dipanggil An-Nur. Lihat, Allah Nur, malaikat Nur, Nabi Muhammad Nur, Al-Quran yang dibawa wahyu juga Nur. Betul tak? Bila kita dalam hidup ini senantiasa berpandukan Al-Quran, kita senantiasa dalam cahaya yang besar kemungkinan terlepas dari kesesatan. Itu konteksnya itu. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku tinggalkan dua pedoman untukmu. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Kitabullah wa sunnati. Kitabullah merujuk pada apa? Al-Quran, dan sunnati, sunnahku, yaitu hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita padakan yang pertama, malaikat dicipta daripada nur. Nah, kalau boleh Ustaz lebarkan sedikit. Iblis ketika ditanya oleh Allah, ma mana'aka an tasjud iza amartuk? Apa pasal kau tidak mau sujud ketika aku suruh? Iblis jawab, ana khairum minhu. Aku lebih baik dari dia. Siapa dia? Adam. Khalaqtani min nar. Kau cipta aku dari api, sedangkan dia kau cipta daripada tanah. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Tin sama dengan turab. Dia kau cipta daripada tanah, aku kau cipta daripada api. Menunjukkan bahawa iblis malaikat atau jin? Malaikat atau jin? Jin. Sebab dia kata khalaqtani min nar. Kalau dia malaikat, dia akan kata khalaqtani min nur. Betul tak? Sebab dalam masyarakat, Ustaz bawa bab ini, dalam masyarakat masih banyak lagi kepercayaan kononnya iblis itu malaikat asalnya. Kita hendak beritahu khasnya pada jemaah itu salah. Apalagi bila kita bawa ayat yang ke-50 dari surat Al-Kahfi. Tolong ikuti. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Iblis berasal daripada jin yang durhaka terhadap perintah Tuhannya. Betul tak? Berdasarkan ayat ini, iblis confirm adalah jin, bukan malaikat. Sebab ayat menyebut kana minal jinni, adalah dia, yakni iblis, daripada jin. Itu sebabnya Ustaz ingin ingatkan kepada para jamaah khasnya, bila menyangkut perkara akidah atau iman atau kepercayaan, jangan ikut pahaman majoriti. Pahaman majoriti tak semestinya betul. Yang betul ialah apa yang Allah kata, apa yang Rasul kata. Betul tak? Kalau kita selaku orang awam, itu masalah biasa. Tapi yang kita dengar dalam radio, ceramah, dalam forum perdana, disebut bahawa iblis berasal dari malaikat. Jutaan manusia menonton, kan boleh jadi sesat. Betul tak? Setuju tak kalau Ustaz katakan karena iblis tu Allah yang cipta, Allah sendiri yang memberitahu bahawa dia adalah jin? Nak dengar cakap siapa lagi? Tentu saja yang Maha Pencipta cakapnya yang lebih betul. Betul tak, Pak? Baik. Yang kedua, hakikat para malaikat. Hakikat yang sebenar malaikat itu siapa?
malaikat diberi oleh Allah kemampuan untuk bertukar bentuk. Kadang-kadang dalam bentuk manusia yang tidak dikenal, seperti kisah pada hadis iman, Islam dan ihsan. Kadang-kadang dalam bentuk lelaki yang dikenal, seperti di dalam rupa Dihyah Al-Kalibi, adalah seorang sahabat Nabi. Sungguh banyak kisah di dalam Al-Quran dalam hal ini, seperti kedatangan Jibril kepada Maryam, kedatangan atau kepada Ibrahim dan lain-lain. Barangkali kita biasa dengar riwayat ketika Nabi sedang berbincang, berbual-bual dengan para sahabat termasuk Saidina Umar, tiba-tiba datang seorang laki-laki yang tak dikenal. Disebut di dalam hadis, pakaiannya sangat putih, rambutnya sangat hitam, dan pada wajahnya tidak ada tanda-tanda ia dari perjalanan jauh. Setelah memberi salam, dia duduk di depan Rasul, dipertemukan dua lututnya dengan dua lutut Rasul, dan dia letakkan dua tangannya di atas paha Rasul, lalu bertanya, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Wahai Muhammad, ceritakan kepadaku apa itu iman. Lalu Nabi jawab, "Antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih," hingga akhir. Iman ialah kamu beriman pada Allah, kepada malaikat, kepada Rasul, kepada kitab, kepada hari kiamat, dan kepada takdir, baik dan buruk, semuanya daripada Allah. Iaitu rukun iman yang 6. Apa komen tetamu? "Sadaqta, benar jawabanmu." Umar mendidih. Orang ini, dia tanya, dia pula yang membenarkan jawaban Nabi. Berlagak macam lebih tahu dari Nabi. Kata Nabi, tenang. Sebab Nabi tahu siapa dia. Umar tak tahu. Lalu berpindah kepada pertanyaan, "Akhbirni ya Muhammad anil Islam." Apa itu Islam? Nabi jawab, rukun Islam yang 5. Lagi-lagi dia komen, "Sadaqta." Kemudian dia tanya tentang ihsan. Apa itu ihsan? Nabi jawab. Lagi-lagi dia jawab, "Sadaqta, benar jawabanmu." Panjang ceritanya. Kita boleh lihat di dalam hadis, himpunan hadis 40. Kalau tak salah hadis kedua setelah innamal a'malu binniyat. Ringkasnya, setelah tetamu ini balik, sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, siapa tetamu tadi itu?" Nabi hanya jawab, "Haza Jibril atau Haza Jibril yu'allimukum dinakum." Tetamu tadi adalah malaikat Jibril yang datang untuk mengajar kamu agama kamu. Di antara pengajaran yang dapat diambil dari hadis, karena pertanyaan tentang iman, tentang Islam, tentang ihsan, inilah apalagi Nabi menggunakan istilah, "Dia tadi datang untuk mengajarmu agamamu." Maknanya, perkara yang paling mustahak dalam agama, betul tak menyangkut iman? Dalaman. Islam pula luaran, salat, puasa, zakat, haji, betul tak? Mengucap 2 kalimah syahadat. Dan ihsan, dia lebih kepada akhlak. Ini sebagai contoh bahawa malaikat dengan izin Allah boleh tak berubah bentuk dalam bentuk manusia, sama ada yang dikenali atau tidak dikenali. Satu lagi contoh, Allah Subhanahu wa taala menyuruh malaikat Jibril, Mikail, Israfil datang menemui Ibrahim untuk menyampaikan berita gembira bahawa isteri pertamanya yang dulunya mandul akan dapat anak bernama Ishak. Kan setelah isteri keduanya dapat anak bernama Ismail, dan Nabi Ibrahim disuruh menyembelihnya. Akhirnya betul-betul disembelih, tapi Allah robah menjadi kibash yang disembelih, dan akhirnya Ismail selamat tak? Selamat. Dan untuk menghargai begitu kuatnya iman Ibrahim, lalu Allah utus malaikat memberitahu berita gembira kepada Ibrahim bahawa isteri pertamanya yang mandul bernama apa? Sarah, hamil, yang kelak akan mendapat anak laki-laki yang bernama Ishak. Itu juga didatangi oleh beberapa orang malaikat dalam bentuk manusia. Sehingga dalam Quran disebut Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam hidang makanan untuk tetamu. Lalu dia bukan tak makan, dia ambil tapi tangannya tak sampai. Nabi Ibrahim
begitu takut. Lalu mereka beritahu, jangan takut wahai Ibrahim, kami sebenarnya adalah utusan Allah untuk menyampaikan berita gembira kepadamu bahawa kau akan dapat dari isterimu yang pertama anak laki-laki bernama Ishak. Dan sebenarnya kami datang kepadamu di Palestin ini sekedar transit, sebab kami diutus oleh Allah untuk melakukan tugas yang satu lagi, iaitu untuk membalikkan negeri Nabi Lut yang penduduk negerinya melakukan homoseksual. Ini memberi makna antara Nabi Lut dengan Nabi Ibrahim sezaman tak? Begitu Nabi Ibrahim dimaklumkan, Nabi Ibrahim sempat berpesan, tolong kamu selamatkan Lut dan orang-orang yang beriman bersamanya, sebab Lut adalah anak saudaraku. Rupanya Lut itu adalah anak saudara Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim adik-beradik dengan bapa Nabi Lut. Dengan kata lain, betul tak zaman silam ada kemungkinan dalam satu masa ada beberapa orang rasul? Ada tak kemungkinan? Yes. Sebab tugas rasul-rasul terdahulu kan terbatas pada kaumnya sahaja. Berbeza tak dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sangat berbeza, sebab rasul terakhir Nabi kita diutus oleh Allah untuk membawa panduan untuk semua manusia, bukan hanya untuk orang Arab. Baik. Nah, yang ketiga, apa dia hakikat malaikat? Hakikat malaikat yang ketiga apa dia? Malaikat mempunyai kekuatan yang luar biasa, seperti kemampuannya dengan takdir Allah mengangkat arash walaupun dalam bilangan yang sedikit. Ini yang kita sebut tadi, malaikat yang bernama apa? Hamalatul Arsh. Hamalatul Arsh. Hamalah itu maknanya mengangkat, memikul. Dan arash pula, kita tidak artikan apa arash itu. Tempat Allah bersemayam. Kita telah bahaslah dalam pertemuan yang lalu tentang Ar-Rahman wa 'alal arsy istawa. Allah yang Maha Pengasih bersemayam di atas arasy-Nya. Allah bersemayam di atas arasy-Nya, yang arasy-Nya itu pula dipikul oleh 8 orang malaikat. Malaikat-malaikat itulah satu-satu namanya itu malaikat Hamalatul Arash. Ini dia keterangan tentang malaikat pengangkat arash. Uzinali, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Uzinali an uhadditha an malakin min malaikatillah min hamalatil arsh anna baina syahmati uzunihi ila atiqai masirata 700 amin. Terjemahannya, diizinkan kepadaku untuk menceritakan tentang malaikat pengangkat arash, bahwa jarak antara anak telinganya dengan kedua bahunya adalah sejauh 700 tahun perjalanan. Nah, bayangkan betapa besarnya makhluk Allah. Boleh tak dikatakan malaikat itu makhluk? Boleh tak? Boleh. Apa makna makhluk? Ciptaan. Apa dia? Ciptaan. Dia begini. Untuk mudah kita memahaminya, senang saja. Khalaqa, kha, lam, qaf, maknanya mencipta. Create, to create. Bila huruf pertama kha ditambah alif, kemudian huruf satu sebelum akhir berbaris bawah, orang yang mencipta, creator. Khaliq itu pencipta. Kemudian dari kata khalaqa juga, bila ditambah mim di depannya, ditambah waw sebelum akhir, jadi makhluk. Dia maknanya atau mengandung makna objek yang dicipta. Jadi maknanya bila kita faham akan prinsip ini,
Khalik dan makhluk. Maknanya yang wujud ada berapa? Ada berapa yang wujud? Garis besarnya. Pencipta dan yang dicipta. Betul tak? Khalik dan makhluk. Nah, Khalik satu-satunya siapa dia? Allah. Dia yang mencipta segala-galanya. Betul tak? Yang dicipta oleh Allah termasuk tak manusia, jin, malaikat, binatang, tumbuh-tumbuhan, jerebu, air, awan, hujan, semua itu adalah makhluk. Betul tak? Itu sebabnya malaikat termasuk makhluk tak? Masuk. Cuma bila ditanya Quran makhluk atau bukan? Nah, bila itu ditanya Quran makhluk atau bukan makhluk, jawabnya bukan makhluk. Sebab Al-Quran adalah kalamullah. Kalamullah adalah sifat Allah. Sebagaimana zat Allah bukan makhluk, sifatnya juga bukan makhluk. Sebagaimana zatnya tidak musnah, sifat Allah juga tidak musnah. Dapat faham maksud Ustaz? Oleh sebab itu Quran jatuhnya dia bukan makhluk. Yang makhluk itu kertasnya. Yang boleh koyak, yang boleh terbakar, itu kertas. Quran bukan kertas ini. Quran kan wahyu tadi. Dari Lauh Mahfuz. Dia bukan, karena dia adalah kalamullah. Kalamullah sifat Allah. Sebagaimana zat Allah tidak makhluk, tidak musnah, sifat Allah juga tidak musnah. Itu sebabnya, sebagai bukti, kita boleh tak memohon kepada selain Allah? Tak boleh. Oleh sebab itu mohon dilindungi oleh Allah dari gangguan syaitan. Mestilah kita baca a'udzubillahi, a'udzubillahi, aku berlindung dengan Allah atau kepada Allah. Tapi boleh tak kita berlindung dengan kalimat-kalimat Allah? Boleh tak kita berlindung dengan sifat-sifat Allah? Boleh. Sebagaimana kita dulu ada sebut, bila sendi-sendi ini agak sakit, kita hendaklah baca Bismillah 7 kali, pegang pada bahagian sakit. Kemudian kita baca 3 kali, A'udzu bi'izzatillahi wa qudrati. Aku berlindung dengan kegagahan Allah dan kekuasaannya dari segala kejahatan yang aku dapati dan yang apa aku takuti. Ini Nabi ajar pada sahabat yang bernama Osman bin As bin Amr, sehingga dengan membaca itu akhirnya sembuh. Nabi juga mengajar kita bila nak masuk hutan, kempen, kita hendaklah baca a'udzu, tolong ikuti, bi kalimatillah at-tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sangat sempurna dari kejahatan makhluk yang jahat. Nah, kita tak sebut a'udzubillah, tapi a'udzu bi kalimatillah. Mengapa boleh? Karena kalimat Allah adalah sifat Allah. Kan tahapnya sama dengan Allah. Dapat faham tak? A'udzu bi qudratillah, a'udzu bi izzatillah, a'udzu bi kalimatillah. Itu sebabnya ulama membolehkan bila bersumpah dengan Al-Quran. Betul tak Quran itu bukan makhluk? Yang tak boleh itu adalah bersumpah dengan bukan Allah. A'udzu, umpamanya aku bersumpah dengan nama nenek moyang, tak boleh. Aku bersumpah dengan Rasul, aku bersumpah dengan Kaabah. Betul tak Rasul, Kaabah, semua itu adalah makhluk belaka? Sebab Nabi SAW, nanti kita akan bahas banyak pada buku 2, bersumpah dengan selain Allah hukumnya syirik. Tolong ikuti, man halafa bi ghairillah faqad asyraka. Barang siapa yang bersumpah dengan nama selain Allah, maka syiriklah dia. Baik, kita teruskan dengan hakikat malaikat. Dan contoh lain, kemampuan mereka membalikkan kaum Nabi Lut dan tiupan sangkakala
yang menyebabkan mati semua penghuni langit dan bumi dan lain-lain. Menunjukkan malaikat ada kekuatan tak? Dia baliknya negeri Sodom, tempat Nabi Lot dan kaumnya yang punya tabiat tidak sihat itu namanya kota Sodom. Maaf, kota Sodom. Itulah yang akhirnya setelah dibalikkan jadi laut mati. Itu sebabnya orang Arab, karena perbuatan itu perbuatan umat Nabi Lot, perbuatan itu mereka namakan liwat. Yes, sedangkan orang putih pula mengingat berlakunya homoseksual itu di kota itu, mereka namakan sodomize. Berasal dari kota Sodom. Tak ada kena-mengena dengan Saddam Hussein. Sodom, ada yang mengatakan liwat dari kata Lut, iaitu kaum Nabi Lut. Homoseksual. Menunjukkan kalaulah sampai negeri itu dibalikkan, menunjukkan malaikat itu kuat tak? Sangat kuat. Sangat kuat. Hadirin dan hadirat. Yang keempat, malaikat senantiasa taat kepada Allah, melaksanakan suruhannya dan tidak pernah durhaka kepadanya. Ini sebagaimana firman Allah, tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Penjaganya malaikat-malaikat yang kasar, yang keras, yang tidak mendurhakai Allah terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkan. Dalam ayat ini, boleh tak kita simpulkan sifat malaikat itu tak pernah bangkang? Boleh tak? Oleh sebab itu, bila disuruh iblis sujud, lalu dia enggan sujud, dah pasti dia bukan malaikat. Betul tak? Sebab malaikat tak ada sikap bangkang. Semuanya taat belaka. Nah, bila ditanya pula, mengapa malaikat tidak ada yang durhaka? Jawabnya, malaikat diberi oleh Allah akal saja tanpa nafsu. Lawannya pula binatang diberi nafsu saja tanpa akal. Nah, yang di tengah-tengah, in between malaikat dan binatang adalah manusia dan jin. Manusia dan jin. Sesuai dengan firman Allah ayat 56 Az-Zariyat. 56 Az-Zariyat. Ayat inilah yang menyatakan matlamat jin dan manusia dicipta adalah sama, iaitu agar beribadat pada Allah. Tolong ikuti. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka semua beribadat kepadaku. Siapa ku di sini? Allah. Boleh tak dengan kata lain, matlamat atau tujuan manusia dan jin dicipta adalah sama, iaitu supaya menyembah atau beribadat pada Allah. Yes. Beribadat pada Allah.
Oleh sebab itu, Allah beri sama-sama pada mereka. Beri akal, beri nafsu. Ekoran daripada akal dan nafsu diberi, ada tak akhirnya manusia baik dan jin baik? Jika jika akal dapat kontrol nafsu, jadilah manusia baik, jadilah jin yang baik. Tapi bila sebaliknya, nafsu yang kontrol akal, jadilah manusia yang jahat dan jin yang jahat. Oleh sebab itu, sebagaimana manusia ada Islam ada kafir, jin ada Islam ada kafir tak? Ada tak? Sebagaimana manusia makan, minum dan kahwin, jin juga makan, minum, kahwin tak? Sama. Cuma bezanya, manusia makhluk kasar dapat dilihat, jin makhluk ghaib yang kita tak nampak. Itu saja bezanya. Jadi kalau ditanya, Ustaz, mengapa malaikat tidak ada yang durhaka? Karena mereka hanya diberi oleh Allah akal sahaja, tanpa nafsu. Untuk menguatkan lagi keyakinan kita, motif iblis tidak mau sujud pada Adam apa tadi? Bongkak, takabur, sombong. Betul tak? Nah, tolong jawab, yang mendorong seseorang itu jadi sombong, bongkak, nafsunya atau akal? Nafsu. Mendakwa malaikat atau iblis berasal dari malaikat tak betul, sebab malaikat tak ada nafsu untuk mendorong dia jadi sombong. Betul tak? Banyak dalil-dalil yang menguatkan bahawa iblis itu adalah jin, bukan malaikat. Nah, pengajaran yang dapat kita ambil juga dari ayat tadi, hei orang-orang yang beriman, pelihara dirimu dan ahli keluargamu daripada api neraka. Oleh sebab itu, ibu bapa sudah merasa cukup ke kalau sekedar dirinya dia perbetulkan, dirinya memperbanyak bekal hingga terhindar dari api neraka, sedangkan anak-anak diabaikan, cucu cicit diabaikan? Memenuhi atau belum dengan kehendak ayat itu? Belum. Ayat itu suruh, hei orang beriman, jaga dirimu, qu anfusakum, jaga dirimu, wa ahlikum, dan ahli keluargamu. Maknanya kita ibu bapa ada tugas lain tak? Selain memperbaiki diri, juga kita kena perbaiki ahli keluarga. Yes, ini ayatnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tadi Ustaz mengajar di Taman Ta, ada satu pertanyaan. Ustaz kira bagus juga kita kongsi. Pertanyaan itu berbunyi begini, Ustaz, ada satu warga emas, sudah lanjut usia. Dia tidak mau duduk dengan anak, dengan isteri. Duduk jauh. 3 bulan sekali baru datang. Matlamatnya, tak mau isterinya dan anak-anaknya masuk neraka. Karena takut mereka itu menyinggung perasaannya, yang akhirnya mereka terhalang dari masuk syurga. Lalu dia mengambil sikap menjauhkan diri, berasingan, memulaukan diri, 3 bulan sekali tengok isteri dan anak-anak. Betulkah sikap macam itu? Tak. Sepatutnya awaklah yang mesti bimbing. Betul tak? Bukan dengan memulaukan diri. Kononnya takut, niatnya baik supaya isterinya dan anak-anaknya tidak durhaka pada dia. Lalu Ustaz jawab, ada hadis sahih dari Nabi SAW yang berbunyi, tolong ikuti, al-mu'minul ladzi yukhalitun nas wa yasbiru ala azahum khairun minal mu'minil ladzi lam yukhalitin nas wa lam yasbir ala azahum. Mukmin yang mau bergaul dengan orang ramai dan dia sabar dengan karenah mereka, better. Itu mukmin lebih baik dari mukmin yang tidak mau bergaul dengan orang ramai karena tidak sabar dengan karenah mereka. Ada kaitan tak? Ada kaitan tak? Itu sebabnya selalu disebut
alim ulama yang berada di kota. Segala kemudahan untuk buat maksiat tersebar luas di kota, tapi mereka tak terlibat dengan maksiat. Karaoke ke night club ke tempat perjudian, perzinahan, minum arak tersedia luas di ibu kota. Betul tak? Tapi kita pada masa yang sama tak terlibat. Ulama-ulama yang berada di kampung jauh tak ada kemudahan untuk itu semua, memanglah tak terlibat. Dalam hal ini sama-sama tak terlibat. Mana yang lebih tinggi derajat imannya? Yang di kampung atau di kota? Di kota, sebab dia berjuang untuk tidak terlibat. Betul tak? Di sana tak terlibat karena benda itu tak ada. Belum tentu bila ada. Dapat faham maksud saya? Oleh sebab itu, kita tak usahlah hendak memulaukan diri, oh sekarang ini maksiat begitu banyak, lalu pergi ke gunung, pergi ke gua, masuk salah-salah masuk batu cave. Dah. Hendak memulaukan diri, dah. Jadi sikap orang tua tadi tak betul. Dialah sepatutnya qu anfusakum wa ahlikum. Janganlah terlalu sensitif. Bila ada perkara-perkara itu sabar dan bimbing anak cucu, bimbing. Betul tak? Bila kita bimbing anak cucu, walaupun banyak karenah pada zaman moden ini, betul tak? Bila mereka jadi anak dan cucu yang saleh dan salihah, mereka jadi aset yang sangat bernilai nanti di akhirat. Yes. Baik, hadirin dan hadirat, Ustaz ingin teruskan bahawa yang kelima, malaikat adalah makhluk yang dekat dengan Allah lagi dimuliakan. Ini sesuai dengan firman Allah, innal ladzina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Sesungguhnya malaikat-malaikat yang ada di sisi Tuhanmu tidaklah merasa enggan menyembah Allah, dan mereka mensucikannya, dan kepadanya mereka bersujud. Maksud yang ada di sisi Tuhanmu, inda rabbik, mengandungi makna bahawa para malaikat dekat di sisi Allah dan mereka dimuliakan. Ustaz kira ini tak ada komen sebab malaikat adalah makhluk yang sangat taat pada Allah. Wajar tak kalau mereka itu berada dekat dengan Allah? Sebab tak pernah bangkang. Yang keenam, hakikat sebenar malaikat. Malaikat tidak kahwin dan tidak mempunyai keturunan. Allah mencela sikap orang-orang kafir yang mendakwa kononnya malaikat itu perempuan. Malaikat ada jantina tak? Tak. Bukan laki-laki, bukan perempuan. Nah, doktor jangan tanya, kalau begitu macam mana Ustaz? Tak boleh jawab. Katakan saja dia bukan laki-laki, bukan perempuan. Allah melaknat orang-orang Arab penyembah berhala mendakwa bahawa malaikat-malaikat adalah banatullah. Banat itu plural dari bintun. Binti, pluralnya banat. Al-malaikatu banatullah. Kata mereka, malaikat-malaikat itu adalah anak perempuan Allah. Allah laknat dan kutuk siapa yang mendakwa begitu. Tolong ikuti. Waja'alul malaikata allazina hum ibadur rahmani inasa ashahidu khalqahum satuktabu syahadatuhum wa yus'alun. Dan mereka menjadikan malaikat-malaikat yang mereka itu adalah hamba-hamba Allah yang Maha Pemurah sebagai orang-orang perempuan. Nah, siapa tadi yang mendakwa itu?
orang kafir, musyrikin. Apakah mereka menyaksikan penciptaan malaikat-malaikat itu? Kelak akan dituliskan persaksian mereka dan mereka akan diminta pertanggungjawaban. Mereka akan diminta tanggungjawab mendakwa malaikat itu adalah anak perempuan Allah. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, Yahudi mendakwa Allah ada anak namanya Uzair. Nasrani Kristian mendakwa Allah ada anak bernama Isa. Dan penyembah-penyembah berhala, orang-orang kafir Quraisy seperti Abu Jahal, Abu Lahab, mereka pula mendakwa Allah ada anak. Siapa dia? Baru Ustaz sebut tadi, malaikat. Itu sebabnya kata mereka, al-malaikatu banatullah. Malaikat-malaikat adalah anak perempuan, banat. Bukan banin. Kalau banin tu anak laki-laki, ini banat. Tapi hadirin dan hadirat, dalam ayat lain Allah menegur, tak disebut di sini. Apa kata Allah? Oh, kamu orang hadkan anak laki-laki untuk kamu, kata Allah, sedangkan anak perempuan engkau beri pada aku. Dapat faham tak maksudnya? Di zaman jahiliyah, yang menjadi kebanggaan mana-mana keluarga bila ada anak laki-laki. Betul tak? Nah, untuk Allah pula dia bagi yang perempuan tu untuk Allah, yang anak laki-laki untuk kami. Dapat faham tak? Itu cara Allah menegur mereka juga. Oh, kamu monopoli ya anak laki-laki, yang perempuan pula kamu bagi untuk aku, kata Allah. Itu semua ayat-ayat menunjukkan Allah setuju tak bahawa mendakwa dia ada anak, sebagaimana keyakinan kita Allah itu ahad. Dijelaskan oleh ayat berikutnya, lam yalid walam yulad. Esanya Allah dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Mak bapak tak ada, atuk nenek, anak cucu cicit pun tak ada. Allah esa. Itu sebabnya kata ulama tafsir, Allah gunakan istilah qul huwallahu ahad, bukan qul huwallahu wahid. Sebab beda wahid dengan ahad. Wahid itu satu yang boleh menerima penambahan dan pengurangan, tapi ahad tidak, solid, iaitu esanya itu tak bertambah tak berkurang. Begitu dari sudut bahasa. Baik, yang ketujuh, malaikat mempunyai beberapa sayap. Malaikat mempunyai beberapa sayap. Ini dijelaskan oleh Al-Quran sendiri. Tolong ikuti. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatim masna wa sulasa wa ruba'. Segala puji bagi Allah, pencipta langit dan bumi, yang menjadikan malaikat sebagai utusan-utusan untuk mengurus pelbagai macam urusan, yang mempunyai sayap. Masing-masing ada yang 2, 3 dan 4. Ini keterangan dari Quran bahawa malaikat ada sayap. Kita percaya tak malaikat memang ada sayap? Percaya. Tapi macam mana sayapnya? Lagi-lagi doktor jangan tanya. Untuk memudahkan hadirin dan hadirat, untuk memudahkan iman kepada yang gaib, ada satu kaedah yang diperkenalkan oleh ulama atau para sahabat. Tolong ikuti. Isbatul wujud, la isbatul kaifiyah. Sekali lagi, isbatul wujud, la isbatul kaifiyah. Kita sabitkan wujudnya dan
Jangan sabitkan bagaimana dia. Faham makna sabit? Yakini, confirm. Kiri kanan kita, kita percaya tak ada malaikat? Macam mana bentuknya? Macam mana dia mencatat? Kita tak tahu. Wallahu a'lam. Yes. Wallahu a'lam. Jangan bahas. Kita percaya tak nanti bila sudah kiamat dibangkitkan dari kubur, semua amalan kita akan ditimbang dalam timbangan di hari akhirat? Percaya tak kita akan wujudnya penimbang? Percaya tak? Macam mana bentuk penimbang? Jangan bahas. Betul tak setelah ditimbang amalan kita akan meniti menuju syurga yang namanya titian Siratal Mustaqim? Kewujudan Siratal Mustaqim percaya tak? Yakin tak? Macam mana bentuk jembatan itu? Jangan bayang. Itu maksudnya. Kita ulang sekali lagi, kaedah ini sangat menolong. Bagi Ustaz yakin sungguh dengan kaedah ini, isbatul wujud la isbatul kaifiyah. Nah, kita kiaskanlah. Jin, malaikat, semuanya itu perkara-perkara ghaib. Kita percaya dia wujud semua itu, tapi macam mana dia kita tak tahu. Kecuali jika keterangannya datang dari Al-Quran dan sunnah Nabi yang sahih. Baik, yang ke-8. Malaikat dicipta terlebih dahulu daripada penciptaan manusia. Ini satu hal yang kita perlu akui, yakini, bahawa antara mencipta manusia dengan jin, mana lebih dahulu? Jin dahulu. Antara lain, Nabi Adam dicipta, begitu dicipta, termasuk tak jin disuruh supaya sujud? Yang namanya iblis tadi, menunjukkan kewujudan iblis before insan, sebelum Adam. Ini sesuai dengan firman Allah. Maaf, hakikat ini dapat disimpulkan dari perintah Allah kepada para malaikat agar sujud kepada Adam setelah ia sempurna dicipta oleh Allah. Begitu juga perkataan malaikat kepada Allah. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Mengapa engkau hendak menjadikan khalifah di bumi itu orang yang akan membuat kerosakan padanya dan menumpahkan darah? Ustaz nak ulas sedikit ayat ini. Ayat ini mustahak. Apa dia? Kalau tak salah ayat ini ayat 30, betul tak? 30 Al-Baqarah. Ayat lengkapnya, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ingatlah ketika Allah berkata-kata kepada para malaikat, para malaikat, aku bercadang untuk mencipta makhlukku, khalifahku di atas muka bumi. Qalu, ini dia sambungannya. Mereka menjawab. Siapa mereka? Malaikat yang Allah maklumkan akan mencipta makhluknya atau khalifahnya di atas muka bumi. Allah beri maklumat ini kepada malaikat. Malaikat jawab, apakah engkau akan mencipta makhluk sebagai khalifahmu di muka bumi yang kerjanya hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah? Allah jawab. Nah, seterusnya, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad, disulat. Kami kan ada yang senantiasa bertasbih memujimu. Apa jawab Allah? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah jawab, aku lebih tahu apa yang kamu orang tak tahu. Itu ayat 30 surat Al-Baqarah secara lengkap. Ustaz ulang sekali lagi. Ingatlah ketika Allah memaklumkan kepada para malaikat, para malaikat, aku bercadang ingin mencipta makhlukku di atas muka bumi. Malaikat jawab, apakah engkau akan mencipta makhlukmu di atas muka bumi yang kelak hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah? Bukankah kami ini ada, ya Allah, yang senantiasa bertasbih memujimu? Allah jawab,
aku lebih tahu dari kamu. Nah, hadirin dan hadirat, coba tolong fikir bersama. Atas dasar apa malaikat berani komen? Padahal Adam belum lagi dicipta. Kau akan cipta khalifahmu di muka bumi yang kelak hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah, padahal Adam belum wujud. Betul tak? Atas dasar apa malaikat cakap tentang future yang dia sendiri tak tahu? Pengalaman. Yes, this one. Pengalaman. Nah, kalau begitu, atas dasar pengalaman apa, cikgu? Malaikat pernah tak berurusan dengan penghuni bumi sebelumnya yang begitu memang sifatnya? Dan siapa penghuni bumi before Adam? Jin. Itu maksudnya, doktor. Untuk pengetahuan, Allah berfirman dalam Al-Quran. Ustaz tak ingat ayat berapa, tapi bunyinya macam ini. Tolong ikuti. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ard al-ghaiba illallah. Katakan, hai Muhammad, tak seorang pun penghuni langit, tak seorang pun penghuni bumi mengetahui akan perkara ghaib kecuali illallah, kecuali Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Katakan olehmu, hai Muhammad, pada umat, tak seorang pun penghuni langit, tak seorang pun penghuni bumi mengetahui akan perkara ghaib. Mengetahui perkara future termasuk ghaib tak? Tak ada yang tahu illallah, kecuali. Nah, Ustaz tadi ada sebut pada permulaan ceramah, penghuni langit siapa? Malaikat. Penghuni bumi siapa? Manusia dan jin. Bergelar bomo ke, dukun ke, tukang tilik ke, tukang tenung ke, semua tak tahu perkara ghaib. Yang tahu hanya Allah. Nah, kalau begitu malaikat mengapa komen macam itu padahal Adam belum dicipta? Nah, di situ kita dapat satu kesimpulan. Dia memberi komen berdasarkan experience. Dia telah berurusan dengan jin sebelum itu. Cerita panjangnya, ketika jin-jin membuat kerosakan di atas muka bumi, Allah utus tentera dari langit. Dan disebut tadi bahawa malaikat itu junudullah, tentera-tentera Allah, takluk bumi, lalu diserang bumi. Dia punya presiden, ketuanya, inilah yang dibawa ke langit. Ini asal usul iblis ini. Dia disandra, dia dipenjara di langit. Ketika itu Adam selesai dicipta. Lalu Allah beri arahan umum kepada penghuni langit, usjudu li Adam, sujud kamu sekian pada Adam. Semua sujud kecuali iblis. Tahu kita sekarang datangnya iblis dari mana? Dari bumi asalnya. Sebab dia malaikat atau jin tadi? Jin. Dapat faham, Pak? Hadirin dan hadirat, boleh sampai di sini saja dulu, sebab kita akan masuk bab lain lagi setelah ini. Maaf, Ustaz kira kita boleh teruskan sebelum kita masuk makhluk jin. Kesan iman kepada malaikat dalam kehidupan manusia. Nah, kita dah bercakap tentang malaikat. Apa, Ustaz, kesan bila kita iman pada malaikat? Iman kepada malaikat termasuk ke dalam iman kepada yang gaib. Betul tak? Iman kepada malaikat termasuk tak iman kepada yang gaib? Dan iman kepada yang gaib, setuju tak kalau Ustaz katakan iman kepada yang gaib, dia adalah syarat pertama dan utama untuk menjadi manusia yang bertakwa? Betul tak? Berdasarkan ayat apa? Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Siapa muttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ini adalah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan padanya. Pedoman bagi orang yang bertakwa, muttaqin.
Man humul muttaqun? Siapa muttaqun? Allah explain pada ayat berikutnya. Pertama sekali Allah sebut orang yang bertakwa itu allazina yu'minuna bil ghaib. Mereka beriman kepada yang ghaib. Baru yang kedua wa yuqimuna salah. Mereka mendirikan salat. Baru yang ketiga wa mimma razaqnahum yunfiqun. Terhadap rezeki yang Allah bagi, sebahagiannya mereka nafkahkan. Betul tak? Dari urutan itu salat jatuh nomor 2. Betul tak iman nomor 1? Itu sebabnya Jibril tadi dia tanya iman dulu baru Islam. Dapat kita bayangkan. Yang Nabi katakan itulah dia agama. Oleh sebab itu, kalau kita ingin memiliki agama yang betul, setuju tak kalau Ustaz katakan pertama-tama akidah kita kena betulkan dulu? Betul tak? Itu sebabnya salat walaupun penting macam mana, menurut urutan rukun Islam, betul tak salat nomor 2? Ciri-ciri yang Allah sebut sebagai tanda-tanda orang yang bertakwa, betul tak salat juga nomor 2? Setelah allazina yu'minuna bil ghaib, baru datang wa yuqimuna salat. Setuju tak kalau Ustaz katakan bila banyak salat tapi iman tak betul, salah-salah, sia-sia dan tidak ada nilai di sisi Allah? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi berbalik kepada mana makhluk malaikat itu adalah makhluk ghaib. Jadi beriman kepada yang ghaib termasuk tak iman kepada malaikat? Termasuk. Dan beriman kepada yang ghaib adalah sifat utama orang-orang yang bertakwa. Ini Ustaz dah jelaskan tadi. Beriman kepada malaikat akan memberi kesan langsung dalam kehidupan manusia. Antaranya, pertama, dia akan jadi manusia yang istiqamah atau teguh pendirian. Keimanan seseorang yang mantap bahawa malaikat senantiasa mengawasi dan mencatat segala amalannya, sama ada baik maupun buruk, akan mendorongnya untuk senantiasa taat kepada Allah. Akan jadi orang yang istiqamah. Apa sebab? Kita salat bukan karena kita tinggal di rumah mak bapak tengok, bukan. Ketika kita sedang berada di asrama, mak bapak jauh, karena kita tahu malaikat tetap ada mencatat kita salat ke tak salat ke. Betul tak? Membuat kita jauh dari pandangan mak bapak juga akan buat salat. Ya dek? Kita tak buat perkara tak senonoh di depan mak bapak kerana kita segan. Ketika kita camping, masuk dalam hutan atau pergi outstation atau overseas, walaupun orang yang kita kenal, terutama mak bapak yang kita segani, tidak melihat perkara maksiat yang kita buat di overseas, betul tak? Iman pada malaikat yang dia berada senantiasa bersama kita membuat kita juga tak akan buat perkara tak senonoh walaupun jauh dari pandangan mak bapak. Betul tak? Itu maksudnya istiqamah. Istiqamah maknanya konsisten, committed dan konsisten. Yang kedua, kesan positif iman kepada malaikat, sabar dan tidak mudah putus asa dalam meneruskan jihad di jalan Allah. Malahan keyakinan yang kuat akan adanya malaikat-malaikat Allah akan membuat seseorang merasa tenang dalam perjuangan menegakkan kalimah Allah di atas muka bumi ini. Beriman kepada malaikat juga membuktikan iman kita kepada Al-Quran dan Rasulnya. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Sebelum kita salat Isya, ada apa-apa yang tak ditanya? Silakan. Ya Kak, silakan. Sakit. Ya. Suruh suami ya. Suruh suami yang baca. Ada abang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sakit, Siti Aisyah radhiyallahu anha yang baca karena tak larat beliau. Tapi beliau tetap gunakan tangan baginda. Sebab tangan baginda, betul tak, ada kelebihan yang tak ada pada orang lain. Itu sendiri ada kuasa penyembuh. Maksudnya keberkatannya. Jadi
Ustaz, cerita sedikitlah apa yang Kak Hafsah tanya. Dalam hadis dikatakan, jika dia sebenarnya Osman baru memeluk Islam. Osman bin Amru ibn al-As baru memeluk Islam, lalu dia tanya, "Ya Rasulullah, begitu saya memeluk Islam, badan saya sakit-sakit lah. Apa patut saya buat?" Kata Nabi, "Pegang olehmu bahagian sakit dengan tangan kananmu. Baca 7 kali bismillah, diikuti dengan 3 kali doa tadi." Bila kita memahami hadis itu, disuruh pegang dengan tangan kanan. Sekarang kalau Ustaz, yang sakit ni dua-dua lutut, nak pegang macam mana dua-dua kanan? Pegang sajalah. Bismillah, bismillah 7 kali. Dia tak. Cuba bila masalahnya kita tak dapat pegang, itu bukan jadi syarat, mungkin kita boleh memanfaatkan anak kita, kah? Tolong baca nak. Atau dia pegang dengan tangan kanannya, kita sama-sama baca. Tak ada masalah kan? Tak ada masalah. Boleh, insya-Allah, tak ada masalah. Wallahu a'lam. Ya. Satu pasal An-nar dan nur. Jin dan Malaikat. apa beza dia kalau definisi api? Pada api kita boleh katakan cahaya. Jadi ada kaitan api. Ya. Katakan kalau sambal biasalah terbakar cucu api kan. Dalam api tu boleh bercahaya. Jadi apakah beza dia di dalam konteks tu lah kalau dibahas. Alat pembakar orang tidak sebut nur tapi nar. Untuk mengunggun api itu nar. Dia ada kepanasan. Ciri-ciri nar ada kepanasan. Itu sebabnya neraka dipanggil nar, bukan nur. Nah, yang Syah tanya, "Ustaz, saya tidak begitu pasti ada beza ke antara nar dengan nur, sebab daripada nur pun boleh muncul api." Kalau tak salah macam itu kan? Daripada nar, api. Kemudian pada masa yang sama dia mengeluarkan cahaya. Betul tak? Dari api itu keluar cahaya. Dalam bahasa Arab yang Ustaz tahulah, dari nur dia berbeza dengan nar. Seperti umpamanya Allah menyatakan tentang dirinya, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah adalah pemimpin orang-orang yang beriman yang mengeluarkan mereka dari gelap kepada cahaya. Cahaya di sini, gelap di sini dengan makna kafir. Cahaya itu iman. Gelap di sini dengan makna syirik. Cahaya pula tauhid. Gelap di sini dalalah, sesat. Kepada nur pula hidayah, petunjuk. Itu semua isyarat-isyarat untuk nur. Sedangkan nar ini, dia dihubung kaitkan selalu dengan kepanasan, azab. Macam mana ya Ustaz tak jelaskan? Allah Subhanahu wa ta'ala, karena dia mencipta matahari, yang dari matahari itu memancarlah nur. Betul tak? Dari matahari, nur. Nur selalu kepada yang positif. Kalau Ustaz boleh katakan begitu. Itu sebabnya, mengapa Al-Madinatul Munawwarah, dari kata nur. Dari Madinah memancarlah cahaya. Dia memberi isyarat, karena Madinah lah tempat yang Nabi jadikan sebagai pusat pengembangan Islam. Betul tak? Dari situ memancarnya cahaya Islam dipanggil sebagai Al-Madinatul Munawwarah, dari kata nur. Sedangkan nar pula, dia selalu menjurus kepada penyiksaan, kepada membakar. Nar.
Ustaz hanya mampu itu saja untuk ulas. Yang jelas, malaikat berasal dari nur, jin pula berasal dari nar. Dua yang tak sama. Cuma ada yang tanya, Ustaz, kalau malaikat itu berasal dari api, lalu kononnya nanti di akhirat dia akan dimasukkan dalam api, jadi dia tak terasa panas lah Ustaz ya? Ada pula yang tanya begitu, doktor. Kita nak jawab macam mana? Ya, itu kata ulama. Kalau ada orang yang degil, tanya juga, ambil segenggam tanah, lemparkan pada mukanya, dia akan rasa sakit. Katakan, kau kan asal dari tanah, yang saya lempar juga tadi tanah, mengapa sakit? Itu saya jawabannya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون